Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna hin sei diu hile fraud langsang, bank langsang, ipi a kona hung ham, ti chu ihin sei diu hina. Hijeh chun abul a kona jona gei hin velpeh na, chi important a important hin, mi jouse het ding a pha hin te kiven ding jong pha hina. Hijeh chun abul a kona jona gei hin velpeh na, channel a thah hin lungset tah in like, share, subscribe hin bolpeh diuvin hin tem uve. Ok, kipat masang kamin chu le Bunga hin, kakipah in ka video ho abul a kona jona gei hin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na. Video sao jong sao jep mai thei, hiva ana ve lhung in na, na phatchompi diu ahi. Ok, chuchu hin direct pan utin, tu lhapa a kiti na, lha masa February le tu kikah a hi ipi chi aham, itobang fraud chi aham tile, YouTube ma like, video like bol ding 50 rupees, one like 50 rupees earning na. Chuchu ahin. Chi hi hoiya kona ham tile fraud ho hi kichem uva hina, India sunga, mun dang jouse a kichem in, hiva India sunga hi amat doh u hin, mi khat tia abol a, abol ham kasei dan chu, fraud na hung um kha na, mi fraud hin bol a khat nu chun, chi nupi hin na, nupi khat in ana bol a, sum jong amu hin, last na chu kichai ahi na, chu ipi ham, news a hin peuvin. Cha hi akisun in na, screen a hi kahin vetsah ding hin. Cha Hindi a kisun in, YouTube के नाम पर हो रहा तगड़ा fraud, तरीका ऐसा कि कोई भी फंस जाए, ti na. YouTube ma hi tham nal deu tah hin bol u hina YouTube chunga hi. Ajeh chu tua hi social langsang a hi YouTube, ahilou Instagram, WhatsApp ti ho hi ha kiman pen hijeh chun chu a hin manchah u hina. Ipi hin manchah u ham tile, YouTube के नाम पर हो रहा तगड़ा fraud, तरीका ऐसा कि कोई भी फंस जाए, ti a Hindi a kisun hina. Che anoi a chun ga ve le hen. In Indian market, online shopping and online celebrity business are becoming mainstream media industry. Our company want to hire you to support YouTube vlogger and we will pay you a good salary. We will accept this offer. Ti na. Te noi jama chu sim kit na le. You have nothing to worry about your present job anyway. In fact, this job is very simple and does not affect your present job. All you have to do is like the YouTube video and send screenshot and you will be paid. We will pay 50 rupees for each task. You can earn up to 2500 rupees a day by liking, ti na. Cha hi ga het ding chu iti bol u ham tile, cha hi achom hina, hi a chu takra fraud kiti na Hindi a ti chu hin. Thil kidang tah a chom jep ma hin bol u hina. Tua hi video nahin message diu hin, amaho nahin message diu hina. Hoiya nahin message diu ham tile, na number, na phone number a kona hin message diu. Ahilou na WhatsApp ma message hin bol diu hina. Chu iti hin bol ham chong chu kahin vetsah ding. Cha hi ipi sei u ham tile, video, YouTube video khat na like ding. Na like chu screenshot nahin thot ding. Nahin thot chu keihon nahin screenshot na nahin thot hisap ma chu 50 nga kapeh diu ahi ti hina. Chu kichep dan u ahi. Chu hin, te noi langa tamtah um in, ahivang chu eihon direct a picture in kiche le akihou nauva chun na. Cha hi iti hin thot u ham tile amasapen, "Hi, can I talk a few minutes of your time?" ti hina. Nangho chun nahet kha lou, "Yes, okay, it's okay," nati a nakihoupi, nakihoupi pi a, then last thing le ti hin thot u hina. 50 rupees, one like 50 rupees ti hina. YouTube video one like 50 rupees ti a hin kisun in, nahin thot diu. Tele link jong nahin thot diu hina. Example a cha hi link hin thot in. Cha hi link hin thot u hi YouTube langa video na watch ti ho ID ho hin thot in, cha chu nache a navetpeh ding, like nabolpeh ding na. Like nabolpeh, nabol tam chan a chu amahon sum napeh tam diu tina ahi. Cha hi like nabol ding, cha hi ipi hin sei, "No need to watch full video, you need to like screenshot, then send me, after that we pay you now," ti na. Screenshot na bol ding, na thot ding, ite amahon pay hin bol ding hana. And how will I pay me? And how will you pay me? Tin khat nu hin na, a fraud na a chu nu hin, ana kihou nau chu hin chi screenshot hi. It is up to you, where can we send payment? Tin cash only, how? Tia hin ana kihou hin na. Cha chi nu hi bank account no ape in, ape jou phat na chun ipi hung ti atam tile, amaho hin sum, bank account pe jou a chu sum hin thot nu, ni vei thum vei hin thot nu, te cha hi kasei chu, papsi kiti na, eiho phan papsi, a papsi val ahi na, sum a papsi val ahi. Hijeh a chu, a sum mu sanga chu, a sum mu chu amahon ipi hin sei khen, tia na mu hin na bank account phatchan, sum adang jong koi in na, et in lang, tia na bol kit in, tia na ti sanga atam na mu de, ti ahi. Ti chu, amaho kichetna. Ahin bol a, ahin koi a, akoi koi a, kichai jeng hin na, account chu. Tabang chu in. Hiche cha kona i kiven ngai u ahin ti ho a kona hi. Hoiya kona WhatsApp ho a hi security phatcha kikoi ding te. Link ho a video tamtah kana sei ji hin na video a. Link kiti popo hi mo click lou ding kati hi chu chu hin. Chu a kona hi amahon thil dang dang link jong hin thot diu ten bol ding a. Link hin thot man chun aki hack ahi pon. Link a kona sum mu de ti a chu abol a. Sum mu a. Abol kit na, abol bol phat na chu, ahung tam phat na chu, ama sum jong ahin koi phat na chu, atahsan a ama sum jong ahin koi phat na chu, a bank account chu asuhtheng hi na, fraud ho chu, hacker ho chu kiti ang na, asuhtheng hi. Tabang chun hijeh chun hiche video kahin sem lona chu, ibon uva, eiho chunga jong hi, hung kiven thei diuva video kahin sem. Kakipah in, abul a kona jona kahin vetpeh in kipa thu kahin sei. Kipa.